kum thongkhat pennak a vun thok deuh hlan te i khi thlarau hmuhmi hna mithi a thomi hna pawl an ban le an cal ah cakhenh a khenh lomi hna Jesuh le a bia ruangah thah le nawn ai huahmi hna pawl kha nihin Khrihfabu chan i martyr pawl man si hnga tribulation chung i martyr pawl an si hnga. Na bia halmi. Kum thongkhat pennak a vun i thawk hlan tikah khan ai thawk hlan ah ai thawk hlan ah khan mithi a thomi an um i cu hna pawl cu an ban le an cal ah khan cakhenh zeihmanh ai khenh ummi pawl cun Jesuh Khrih le a bia ruangah thah le nawnnak ai huahmi pawl an si hna tikah nihin Khrihfabu chan i martyr pawl kha an si hnga silole kum sarih harnak chung i thah ai huahmi pawl an si hnga. Kum sarih harsatnak chung i thah ai huahmi kha si dawh an si. Zeicahtiah cun nihin velngeihnak chan i martar a thimi an si zongah cun a zei a thimi kan si zongah hin velngeihnak thawngṭha tangah hin kan dirhmun hi a laksawng ti dah lo ahcun kan dirhmun a kan thleidantertu thil a um lo. Fawinak in ka chim si ahcun ni ah hin kan dihlak hi pastor kan si. Pastor na si zongah hin na va ngan na va sunlawi lainak cu pastor na si ruang i zumh awk tlak tein na ṭuan i laksawng na va hmuh laimi lawng kha pastor a si lomi nan i dannak um lai. Cu bantuk cun martar na va si zongah a zei na va si zongah khan ṭuan man laksawng ti dah lo ahhin cun kan i dannak a um hrim lo ti kha vun leh ka duhmi a si.